Premierman, ki bien fek refere par kamarad Roshi, dan Parliamentary Debates, 21 me 2019, Premie Minis dalor, Premie Minis, Minis Mentor, Sir Anerood Jugnauth, reponn a enn kestion lider lopozision, Xavier-Luc Duval, li dir, "All data will be stored on dedicated police storage servers which have been designed to keep data for that purpose. These servers will be located in a government building and access to these servers will be strictly controlled. Only trained and authorized police officers will be allowed access to the stored data." Li kler ki lapolis ki ti pou kontrole. Zordi, inn kler osi dan lakour ki Telecom. E Telecom reponn, li pe dir ou, mo pa kone, government, kouma li apel sa? Government Online Government Center. Seki ve dir ki zordi deza nou pe trouv enn mons a trwa tet. Eski li lapolis? Eski li Telecom? Eski li Government Online? Donk, lamem ena infraksion, e lamem kapav ena manipilasion, lamem kapav ena tou tranzaksion. Inn depans 17 miliar roupi avek sa. 19. 19 miliar, pa 17, sa va la 19. E mwa pou sirpriz si li pa ogmante. Me, enn lot zafer ki inportan ki nou get sa, ti moman, se ki paz, mem dan mem repons, parski zot tou pe dir enn mwa, enn mwa, enn mwa. "I am further informed by the Commissioner of Police that the data collected," touzour Sir Anerood Jugnauth, "will be solely used by police officers who are responsible to take all measures for prevention, investigation, detection or prosecution of an offence, including the execution of a penalty. The data will be stored for a reasonable time, depending on the circumstances. The data will be stored for a reasonable time." What is reasonable time? Tou krim kone bizin enn minimem 1 an. Eski 1 an la sap dan nou latet koumsa nou pe dir? Larepons e non. Kifer li non? Parski gouvernman mem, ler zot fer lalwa pou guidelines pou private club ek night club, guidelines for night club, guidelines for private club, Tourism Authority, setadir sou kondwit, sou le gouvernman, apre ki nou gagn bann diferan avi, "CCTV shall be recorded electronically and stored in the respective server. Stored data images shall be returned for a minimum of 1 year from the date of recording, with labelling of date and time, and be made available to police officers as and when required." Koman se fait-il pou bann night club, private club, bann mezon dot, nou dir zot enn bann ane, nou dir dan, le Premie Minis reponn dalor, reasonable time, ki enn minimem enn bann ane, me zordi pe rod vinn fer nou krwar enn ofisie ki li 30 zour. Zot remarke, nou ti poz li kestion. Selman, nou poz kestion, nou atann ki zot re-anwi zot, anserkle zot mem dan zot prop, seki nou apel mansonz. Met zot manti dan lord. Wi, met zot manti dan lord. E ti pou amenn zot, ti pou amenn lot ofisie, nou ti pou repoz li kestion, parski ena enn zafer ki pou vini, ena enn guest house an zwe dan sa zafer la, ki trouv La Louise, e la, pou tann dir kan li pou amenn so CCTV li, pou dir ou pena, inn kase. Donk, avek tou sa informasion la, mo rezwenn tou bann kamarad pou dimann a demision toutswit. Mo panse nou bizin dir demision toutswit. Demision ve dir ale. Nou pa konpran. E fele ki tou dimoun dan Moris, seki lor Facebook, seki ser tou le rezo sosio, dan maryaz, dan lamor, dan ninport ki fet kot zwenn bann minis, bizin dir bann minis la, e kan sa misie Sawmynaden la pou ale. Bizin fer presion, presion, presion pou li ale. E nou, nou pou ogmant nou presion. Se nou dwa sa o pep morisien. Deziem soz, mo'nn koz le kadav ki'nn gagne dan Caudan. Nou'nn koz enn kadav brile ki'nn gagne dan Jin Fei. Dan kadav Caudan, se matin nou'nn ekrir Premie Minis, Mooroongah Pillay, Ruben inn avoy sa le komiser de polis, kot li dir le komiser de polis gard tou CCTV Caudan. Parski ankor enn kout, mem zafer pou vini, sinon divan. Ki zot pou dir nou divan? Fim inn disparet. Ki zot pou dir nou divan? Garde zis pou 1 an, 1 mwa. Donk, pa posib. E la, nou aprann ki ena inpe sanzman o nivo MCIT. Nou aprann ki ena sanzman o nivo MCIT. Donk, seki pe donn nou rezon, kom et lanket zidisier, pe donn nou rezon. Kan pe fer lanket paralel, pe donn nou rezon. Kan pe al fer lezot investigation, pe donn nou rezon. Kan osi pe fer bann sanzman, me pe donn nou rezon parski ena problem. E donk, nou redir, nou tou ansam, nou pou kontigne lindi, lekip pe grandi, bann kamarad avoka ki anvi donn koudme, le dokter Boolell, zordi nou ekrir osi a nou konfrer di DPP, pe fer enn travay korekteman o nivo fer, nou dimann le rapor ofisielman ek so rapor toxikolozik, dan le bi ki nou ena le dokter Boolell e lezot dokter ki dir zot pou vinn de lavan, pou ki ena enn rapor pou dir klerman se enn case kot finn ena foul play. Enn case kot finn ena foul play. E nou espere mardi, Mauritius Telecom vini ek so bann papie. Ki nou gagn lezot operater ekonomik pa pans pou zwe avek sa. Zwe avek sa et egal, lepep pou bizin dimann bann zafer tre, tre grav. Mauritius Telecom inn koz so kredibilite dan so kominike ki'nn reponn enn individi, san ki li kone ki'nn deroule lakour. Absoliman. Napa badine e napa rod vinn anbet dimoun par do pouvwar. Mersi.